Уӕ изӕр хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны. Республикон бирӕпрофилон медицинон центрӕн амалгонд ӕрцыд велоэргометр. Уый фӕрцы ӕнцондӕр уыдзӕн, йӕ зӕрдӕ чи тыхсы, уыдоны низыхатт сбӕрӕг кӕнынӕн. Раздӕр-иу рынчынты ацы процедурӕ рацӕуыны тыххӕй хъуыд республикӕйӕ ӕддӕмӕ ацӕуын. Ацы аз республикон бирӕпрофилон медицинон центры фӕзынд зӕрдӕнизты хӕттыты басгӕрстыты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг аппаратурӕтӕй иу. Уый у велоэргометр. Уый размӕ дзы уыд ӕрмӕст кардиограф ӕмӕ уый та нӕ бӕрӕг кӕны бирӕ алыхуызон низтӕ. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы велоэргометр бирӕ фӕрог кӕндзӕн рынчынты уавӕр ӕмӕ дохтырты куыст. Что представляет из себя велоэргометр? Это, ну, как бы мы сказали, велосипед, на который усаживается пациент, и пациенту дается дозированная нагрузка в зависимости от многих факторов, от возраста, от физических возможностей. Это компьютерная система, где мы обрабатываем всю полученную информацию. Велоэргометрыл йе нӕниздзинад басгарын алкӕмӕн йӕ бон нӕу. Цалынмӕ пациент алыгъуызон медицинон басгӕрстытӕ рацӕуы, уӕдмӕ ӕмӕ йын дохтыр бар радта, уӕдмӕ. Мы определяем, есть ли у больного на этой физической нагрузке ишемия, то есть есть ли у него нарушение коронарного кровообращения, есть ли у него зависимые от физической нагрузки нарушения ритма. И определяем, какая у него толерантность к физической нагрузке, то есть его выносливость. Так вот. Направление на велоэргометрию дается врачом-кардиологом строго, потому что есть очень много, целый ряд противопоказаний для проведения этой пробы. Кардиологийы хайады дохтыр Плиты Белайы ныхӕстӕм гӕсгӕ дӕргъвӕтин рӕстӕджы уыдон ацы процедурӕтӕм ӕрвыстой Цӕгат Ирыстонмӕ. Ныр сӕ архайд фӕрогдӕр. Ну, на протяжении долгого времени у нас в нашей больнице и в республике мы делали только электрокардиографию, делали только такое исследование. И этого было, конечно, мало для выявления нашей патологии, патологии сердца. Со временем у нас появилось уже ультразвуковое исследование сердца, это эхокардиограмма, которая полностью нам дает информацию про мышцу сердечную, дает про клапанный аппарат. Чаще всего туда направляются больные, которые обращаются, вот как я сказала, вот с подобными жалобами, но, казалось бы, на кардиограмме что-то должно быть, что-то тревожное, какие-то изменения, но совершенно хорошая, нормальная кардиограмма. Тогда мы отправляем на велоэргометрическую нагрузку, и мы параллельно следим не только за электрокардиограммой, но следим и за тем, как реагирует на нагрузку артериальное давление. Ныридӕгӕн ацы аппаратыл кусынц сахуыр кодтой цалдӕр специалисты ӕмӕ дзы цалдӕр та ахуыр кӕнынц. Джиоты Оксана, Устаты Заур, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Фонд Уырыссаг дунейы руаджы нӕ республикӕйы скъолатӕ райстой рауагъдад Рухсады ахуыргӕнӕн чингуыты радон парти. Уыдон ӕнӕмӕнгхъӕуӕг уыдысты нӕ иумиаг ахуырадон уагдӕттӕн. Чингуыты нымӕц у 7000 экземпляры онг. Истори, литературӕ, геометри, математикӕ, англисаг ӕмӕ уырыссаг ӕвзӕгтӕ. Сӕ фылдӕр хай у хистӕр къласонтӕн. Обычно мы собираем заявки со школ о недостающих учебниках, сверяем их по федеральному перечню учебников. И если каких-то учебников нет в федеральном перечне, мы не имеем права их заказывать. Потом сформируем свой заказ в Москву и отправляем. Обычно школы заказывают еще и прописи, и методические пособия, но нам дают только учебники. Цхинвалы Анахарсисы номыл Национ библиотекӕйы кусджытӕ Паддзахадон тырысайы бон ӕмӕ республикӕ расидыны бонмӕ бацӕттӕ кодтой бӕрӕгбоны мадзал. Тугъанты Махарбеджы номыл нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндоны студенттӕ ӕрбахастой ӕмӕ ӕрӕмбырдуӕвджытӕн фенын кодтой сӕ куыстытӕ. Библиотекӕйы директор Гуыцмӕзты Иннӕ бузныг загъта студенттӕн сӕ активон архайды тыххӕй. Уагъд ма ӕрцыд тымбыл фынг дӕр ахӕм темӕйыл: Хӕдбардзинад Вазыгджын историйы къахдзӕф. Ӕрхонгӕ уазджытӕ лӕмбынӕг ӕрдзырдтой ӕмӕ ацы нысаниуӕгджын боны фӕдыл. Сӕрмагондӕй равзӕрстам фылдӕр националон тематикӕ, цӕмӕй абоны бонимӕ куыддӕр афтӕ ӕмзу кӕна. Ӕрмӕст паддзахадон тырыса нӕ, фӕлӕ ма ноджы республикӕйы бӕрӕгбон дӕр кӕй у. Ӕмӕ табуафси, сӕ курдиат сын уӕхӕдӕг саргъ кӕнут. Сымахӕн та стыр бузныг. Сӕхуыдтӕг сӕхицӕй дӕр чидӕртӕ абон ам ис, ӕмӕ стыр бузныг фӕсивӕд, ахӕм курдиатджын адӕм кӕй стут, уый тыххӕй. Мах куы бӕрӕг кӕнӕм нӕ республикӕйы бӕрӕгбон, уӕд республикӕйӕн кӕдзӕн ӕнӕмӕнгӕй хъуамӕ уа йӕхи символикӕ. Ӕмӕ уыдонӕй иу у ахъаззагдӕр паддзахадон тырыса. Уӕд уыди тынг вазыгджын рӕстӕг. Ӕрмӕст Хуссар Ирыстон нӕ, фӕлӕ ӕмткӕй сисгӕ Советтон Цӕдисы территорийӕ тынг вазыгджын уыди. Махӕй куы нӕ райдыдтаиккам, нӕхӕдӕг куы нӕ сызнӕдаиккам, уӕд ахуыссыдаид нӕ зынг. Уымӕн ӕндӕр гӕнӕн нӕ уыди. Дзауы районы та ӕрӕмбырд сты ӕвзонг футболисттӕ. Уым райдыдта физикон хъомылад ӕмӕ спорты сгуыхт кусӕг Бежанты Зелимы номарӕн турнир. Ныр фӕндзӕм хатт Дзауы поселочы уагъд цӕуы физикон хъомылад ӕмӕ спорты сгуыхт кусӕг Бежанты Зелимы номарӕн турнир мини-футболӕй. Ерыстӕ ныр фӕндзӕм аз фӕд-фӕдыл уадзы Дзауы районы администрацийы спорты хайад Джиоты Аликы сӕргълӕудӕй. Сӕйраг призыл тох кӕнынц дӕс скъолайы командӕ, уыдон сты Дзау, Цхинвал ӕмӕ Знауырӕй. Командӕтӕ дих сты дыууӕ дӕлкъордыл. Турниры финал ӕмӕ ӕртыккаг бынат бацахсыны сӕраппонд хъазт уыдзӕн дыууын ӕвдӕм сентябры. Турнир проходит спокойно, пока опять-таки играют пока групповые игры. То есть и пока такие самые серьезные игры у нас предстоят впереди. Все вроде нормально, все начинается вовремя, поэтому всем желаю удачи и успехов. Банысан кӕнын хъӕуы ӕмӕ турнир кӕй номыл цӕуы, уый Бежанты Зелим бирӕ кӕй сарӕзта Дзауы районы спорты размӕцыдӕн. Республикӕйы уӕззау рӕстӕджыты рӕзгӕ фӕлтӕры цайдагъ кодта спортыл, амыдта сын футболӕй хъазын. Ныр йӕ номыл турнир ссис республикӕйы иу сӕйрагдӕртӕй сӕ иу. Ӕрвылаз дӕр ӕм сӕрмагондӕй сӕхи фӕцӕттӕ кӕнынц республикӕйы скъолаты командӕтӕ. Республикӕ расидыны боны цытӕн турнир уагъд ӕрцыд шахматтӕй дӕр. Уым сӕ цӕттӕдзинад фӕлвӕрдтой 45 ӕвзонг шахматисты. Бӕрӕгбоны цытӕн шахматтӕй командон ерыстӕ рауадысты цымыдисон. Хайад сӕ райстой 15 командӕ, алы командӕй дӕр уыд фӕйнӕ ӕртӕ хъазӕджы. Бӕрӕгбоны цытӕн ӕрӕмбырдуӕвджытӕн раарфӕ кодта фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитеты сӕрдар Хубежты Руслан. Республикӕйы турниртӕ ӕрвылхатт дӕр хайад фӕисынц Цъинагары Хуриты Гивийы номыл скъолайы ахуырдзаутӕ. Ныр дӕр та скъолайы директор Гуссойты Ласко Цхинвалмӕ ӕркодта дыууӕ командӕйы. Шахматон турнирмӕ бузныг фӕнды чи сарӕзта организатортӕн иудӕр Цъинагары скъолайы стилисттӕ мах мӕнӕн ис дыууӕ командӕ ракодтам ацхат хистӕр карӕмӕ кӕстӕр кары командӕтӕ ныфс нӕ ис мӕ сӕхи дзӕбӕх равдисдзысты иннӕ командӕты хсӕн. Скъоладзауты хсӕн шахматты ерысты фыццаг хатт хайад райстой ӕртӕ районы минӕвӕрттӕ. Цъинагайраг спортсментӕй дарддӕр ма дзы сӕ тыхтӕ фӕлвӕрдтой Дзау ӕмӕ Къостайы хъӕуы скъолаты ахуырдзаутӕ. Ерыс нын цӕуы хорз ӕмвӕзадыл. Нӕ сывӕллӕтты ӕппӕты тыхджындӕртӕ дам хъазынц, афтӕ кӕрӕдзимӕ тынг тыхӕй тыхмӕ, ныхӕй-ныхмӕ лӕууынц. Йӕ атмосферӕ тынг дзӕбӕх у. Фӕнды нӕ бузныг зӕгъӕн Хубежты Русланӕн, кӕй нын баххуыс кодта, значит, Альбионы директорӕн, кӕй ахӕм зал нын кӕй радта, цӕмӕй нӕ сывӕллӕттӕ ахъазой. Спортивный атмосферӕ нӕм тынг дзӕбӕх. Районтӕ нӕм уыцы хатт дзӕбӕх зынынц нӕ ерысы. Мӕ уый тынг хорз у, уый тыххӕй мӕ мах фӕнды, цӕмӕй нӕм районтӕй фылдӕр, цӕмӕй районты шахматтӕ фылдӕр уой. Иннӕ аз Батрадз ныхас дын дӕтты ноджы сты ноджы фылдӕр. Уый тыххӕй ма мӕн ӕрӕн зӕгъы хъуамӕ шахматты секци фӕзына, мӕ ноджы фӕтынгдӕр уыдзӕнис ӕвзы хъуыддаг. Турниры уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ финалмӕ хъуамӕ ахызтаиккой сӕ дӕлкъордты фыццаг бынӕттӕ чи бацахста, уыцы командӕтӕ. Сӕ партитӕ акӕнгӕйӕ иуыл хуыздӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ равдыстой ӕмӕ финалы фембӕлдысты гимназ Альбион ӕмӕ Цъинагары скъолайы чызджыты командӕ. Сӕйраг тохы хуыздӕр ахъазыдысты гимназ Альбионы ахуырдзаутӕ ӕмӕ систы ерысты уӕлахиздзаутӕ. Цъинагайрӕгтӕ та бацахстой дыккаг бынат. Ӕртыккаг та ссис гимназ Рухсы командӕ. Хотелось бы отметить очень положительную тенденцию по увеличению количества игроков, а также повышению качества их игры. Шахматы – это все же интеллектуальная игра, и надеемся, что дети, которые сегодня играют за доской, вырастят в будущем не просто мастерами шахмат, но и добьются высоких результатов в науке. Ерысты уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты кубоктӕ, майдантӕ ӕмӕ кады грамотатӕй. Ӕнӕ хорзӕх нӕ баззадысты ерысты иннӕ хайадисджытӕ дӕр. Шахматты федерацийы ма куыд банысан кодтой, афтӕмӕй бузныг сты фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитетӕй, афтӕ ма гимназ Альбионӕй ерыстӕ ауадзынӕн сын стыр ӕххуыс кӕй бакодтой, уый тыххӕй. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгосӕст бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 7. Дзауы районы ивгосӕст бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 7. Къуайсайы дӕр ивгосӕст бонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы та 7. Ленингоры районы ивгосӕст бонӕй 22 градусы, ӕхсӕвы та 9. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгосӕст бонӕй 23 градусы, ӕхсӕвы та 8. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.